Bienvenida una semana más al canal de The Face Yoga Lab, donde comparto tips de belleza holística, ejercicios de yoga facial y todo lo que necesitas para cuidar de verdad de tu cara y de tu cuerpo. Si notas que te despiertas por la mañana con mucho dolor en la zona de la mandíbula, con esta sensación de que has apretado los dientes durante la noche, o si ya te han dicho que sufres de bruxismo, este vídeo es para ti. Prácticamente todas las clientas que han venido a mi consulta tienen a la base del bruxismo dos factores principales. El factor número uno es el estrés. Si estamos muy estresadas durante el día, es muy probable que llevemos este estrés también en la cama y que por la noche estemos poniendo tensión en nuestro rostro porque no logramos en realidad soltar y estamos por lo tanto constantemente allí intentando agarrarnos y no dejar que las cosas vayan como tengan que ir. A la base casi siempre hay un tema de no saber soltar el control y es súper importante que aprendamos a sentir que hay cosas que son fuera de nuestro control y si están fuera de nuestro control, entonces la tenemos que quitar de nuestra mente. Y esto es lo más complicado. Y luego, el segundo factor que suele estar en los casos de bruxismo es una desalineación de la mandíbula. Cuando la mandíbula no cierra perfectamente lineal, sino que hay como un desajuste. Entonces, claro, ¿qué ocurre? Que estamos siempre apretando más a un lado, ¿vale? Y eso también puede pasar si estamos acostumbradas, por ejemplo, a comer siempre del mismo lado o a dormir siempre en el mismo lado. Entonces, claro, estamos como creando una tensión constante en un lado de la mandíbula y esto se reflejará en posible bruxismo. Así que vamos a ver cómo podemos trabajar con el bruxismo y con el yoga facial. Lo más importante aquí es la respiración. La primera respiración que siempre voy a enseñar a mis alumnas y mis clientas es la respiración de 4x6. Se trata de inhalar en 4 tiempos y exhalar en 6 tiempos. Esta respiración es maravillosa porque nos ayuda a calmar el sistema nervioso. Y no solo te aconsejo de hacerlo antes de irte a dormir, sino que también te aconsejo de hacerlo durante el día, de ponerte en el móvil alarmas en momentos estratégicos del día donde puedas parar un momento, un minuto ya es suficiente, parar y respirar y hacer esta respiración. Vamos a hacerla juntos. Nos vamos a sentar con los isquiones plantados bien en el asiento, la barriga se mete ligeramente hacia arriba y hacia adentro para ayudar nuestra columna a elongarse y desde aquí vamos a cerrar los ojos, vamos a concentrarnos en nuestra respiración y cuando quieras vas a empezar a hacer una inhalación profunda contando 4 tiempos. 1, 2, 3, 4. Para un segundito con los pulmones llenos y luego saca o por la boca o por la nariz el aire en 6 tiempos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lo vamos a repetir 2 veces más para que te familiarices con esta respiración. Puedes colocar tus manos aquí en el pecho, una mano en el pecho y una en la barriga, para sentir cómo esta sensación de contención emocional que muchas veces nos falta. Vamos a inhalar profundo.
2, 3, 4, retén un momento y suelta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y otra vez. 1, 2, 3, 4, retén. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Y abre los ojos. Inhala y exhala y siente cómo ya de alguna manera nuestro cuerpo ha hecho el trabajo de soltar este estrés, de regular el sistema nervioso. Ahora vamos a trabajar directamente con la zona del macetero, que es este músculo, que es el músculo de la masticación y que es un músculo súper fuerte y súper solicitado, no solo por la masticación, sino porque también si tenemos la costumbre de estar apretando los dientes, este músculo se va a tonificar en exceso y nos va a dar los problemas del bruxismo. Entonces, vamos a trabajar con el dedo índice, medio y anular. Y el dedo pulgar se coloca aquí abajo en la zona del óvalo, mientras que el dedo índice, medio y anular se colocan encima del macetero. Para encontrar el macetero puedes apretar ligeramente los dientes y notarás que aquí al lado de las orejas sale hacia afuera un bulto, este es el músculo. Entonces colócate aquí, presiona justo debajo del hueso de las mejillas, allí está, presionas y mantienes. Y cuidado a no estar apretando los dientes. Ahora aquí lo que queremos es que la mandíbula esté bien relajada. Mantén aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaja, bajamos un pelín como para estar en el medio del músculo. Apretamos allí, cuidado no apretar justo así, sino que estamos aquí, estamos relajadas, no hay tensión en hombros, en cuello, simplemente los dedos van apretando ligeramente. Inhala profundo, exhala. Mantente aquí. No apriete los dientes. 8, 9, 10. Y bajamos aquí en este último trocito del músculo. Acuérdate de la respiración. Mientras que haces el ejercicio, respira inhalando en 4 y exhalando en 6. Apretamos. Vamos a hacer la respiración juntas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y una vez más. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Relaja, inhala profundo. Exhala. Nota cómo se ha liberado tensión de la zona. Y ahora vamos a trabajar con acupresión. La acupresión es una herramienta maravillosa que va a liberar la acumulación de chi estancado, de energía estancada, o sea, de tensión en nuestra mandíbula. Entonces, vamos a hacer un ganchito con el dedo índice y vamos a trabajar con el dedo pulgar aquí debajo de la mandíbula. Entonces, el dedo pulgar se coloca aquí y el dedo índice en ganchito se coloca en este punto de aquí, en la barbilla, y apretamos. Inhala, exhala. Relaja, no pongas tensión. Respira profundo. Acuérdate de la respiración. Y luego nos movemos justo debajo de las comisuras de los labios. Aquí mismo hay
el otro punto. Cuidado que este punto también por aquí pasa el trigémino y realmente se nota cuando lo apretamos, es como un punto que suele doler bastante. Nos colocamos, presionamos y mantengo. La boca relajada, acuérdate que no estamos apretando ni nada y simplemente estamos prestando atención a la respiración y a estimular estos puntos. Soltando el control. Exhala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muy bien. Ahora, vuelve a apretar un momento los dientes para sentir el músculo macetero y busca el punto justo por delante del músculo macetero, ¿vale? Aprieta, aquí está el músculo, aquí, delante. Y coloca allí tus ganchitos. Aprieta aquí, relaja la boca ahora y vuelve a tu respiración de mientras que vas apretando. Inhala en 4, exhala en 6. Y ahora nos vamos a colocar justo encima del músculo macetero. Aquí también suele doler bastante, o sea que trata de sentir el dolor, porque es este dolor que nos permite soltar, pero al mismo tiempo de no apretar demasiado, de estar ahí así, ¿vale? Estamos intentando quitar tensión y no acumular tensión. Entonces, vamos a apretar otra vez los dientes para que salga hacia afuera el musculito. Estamos aquí, ahora estamos aquí encima. Aprieta, mantén, respira. Acuérdate, 4 inhalando y 6 exhalando. Y siempre son como 2, 3 respiraciones por cada punto, ¿vale? Siente cómo vas liberando tensión. Busca concentrarte en la respiración, en mantener una buena postura, no poner tensión ni en cuello ni en hombros. Y relaja. Inhala, exhala. Y vamos a hacer el último punto, que es el punto de la temporomandibular. En esta zona de aquí, justo está el ángulo de la mandíbula y se encuentra aquí detrás de la oreja, se encuentra la articulación temporomandibular. Ganchito, me coloco, presiono, relaja la boca, no estés apretando los dientes y respira manteniendo aquí, inhalando y exhalando como te he enseñado. Una vez más, sintiendo cómo vas penetrando con tus dedos en el punto, deshaciendo la tensión y relaja.
Espero que te haya gustado este vídeo. Por favor, déjame un comentario si es así o un like. También compártelo con tu familia y amigos para que yo pueda seguir haciendo contenido para vosotras. Que tengas un lindo día, que te cuides mucho. Namaste.